Skąd będzie pieniądze na 200 prototypów? No i nie powstał ten Gepard, prawda? I tak nie powstało 20 000 firm, które mogły produkować samochody. Oczywiście to nie jest w interesie konsumentów, tylko w interesie wielkich firm, które dają w łapę politykom, żeby wprowadzali tego typu przepisy, żeby nie można było założyć nowej konkurencyjnej firmy samochodowej, czy jakiejkolwiek zresztą innej. Pytanie pana brzmi, co by było, gdyby nie było interwencyjnego państwowego. No, strasznie byłoby, ale jakoś Ameryka w XIX wieku, gdzie był ogromny wyzysk i nie było interwencji, oczywiście jakiś tam był, ale jednak ludzie nie uciekali z Ameryki do Europy, tylko uciekali z Europy do Ameryki. Z czego wynika, że ten interwencjonizm nie jest taki straszny. Gdyby był jeszcze mniejszy, to by jeszcze bardziej uciekali do tej Ameryki przypuszczalnie. Jakoś ludzie się nie bali, prawda? Jakoś ludzie jechali. Ten człowiek, który jechał do Ameryki, on wiedział, że nie dostanie żadnego zasiłku, od nikomu żadnego zasiłku nie dostanie. On nie mógł pracować na czarno, bo nie było wtedy w ogóle pracy na czarno. Każda praca nie było pojęcia pracy na czarno. Pracował, to pracował. Nie było pracy legalnej i nielegalnej. Tak jak dzisiaj w faszystowskich państwach Europy czy Ameryki, czy Ameryce. Każdy mógł sobie pracować, nie było pojęcia pracy nielegalnej. To jest w ogóle, to jest pojęcie już nie jest komunistyczne, tylko trockistowskie. Trocki powiedział wyraźnie, że jak ktoś nie będzie się z nami zgadzał, to nie damy mu pracy i umrze z głodu. No, to jest właśnie Trocki, że można komuś zabronić pracować. Jak to można zabronić czegoś pracować? Się w ogóle w pojęciu kapitalisty nie mieści w głowie, że można zabronić czegoś pracować, założyć firmę czy coś takiego. Samo to na przykład, ja słyszę na przykład od państwa, że rząd francuski się zgodził, że polscy studenci studiowali na Sorbonie. Jak to? Samo to, że rząd się musi zgadzać na to, jest dowodem, że to państwo faszystowskie. Jak to? Od kiedy rząd może się... Czy Maria Curie-Skłodowska dostała zgodę od rządu francuskiego na studiowanie w Paryżu? No nie. Czy Kopernik dostał zgodę na studiowanie na uniwersytecie we Włoszech? Nie. Prawda? W ogóle myśl, że państwo może zabronić czegoś studiować czy pracować, się kiedyś nie mieściła w głowie, tylko faszyzm. Adolf Hitler to jest liberał w porównaniu z tym, co jest dzisiaj w tej chwili, co jest dzisiaj w tej chwili na świecie. To jest liberał. On by się obrócił oczywiście w grobie, ale niestety tak jest. Czy Józef Stalin, oczywiście Stalin i Hitler byli liberałami, problem z tym tylko dlatego, że to były biedne państwa, i miały pieniędzy na kupienie 100 aparatów podsłuchowych na jednego obywatela, prawda, kamer, nie było takiej techniki, więc dlatego był większy liberalizm. Po prostu nie można było połowy ludności zatrudnić jako agenci wywiadu czy bezpieki z powodu braku pieniędzy. Gdyby mieli te pieniądze, to dzisiaj to by mieli jeszcze bardziej ustalenie niż dzisiaj, ale obiektywnie byli to w porównaniu z dzisiejszym światem, byli to liberałowie, nie swoje drogi. Także jeszcze raz, ja się podzielam to, co tutaj mówił kolega. Nie istnieją linie proste w przyrodzie nigdzie, ale jednak o liniach prostych mówimy. I tak samo się mówi o wolnym rynku. Rosyjskie przysłowie mówi, nie będę głosował po rosyjsku. Zbliżać się do konkluzji. Rosyjskie przysłowie mówi, nie będę głosował po rosyjsku, tylko po polsku. Wszystkich dziewcząt nie zaliczysz, ale próbować warto. Otóż być może nie zbudujemy w pełni wolnego rynku, ale jak nie będziemy się starali, no to nie zbudujemy go z całą pewnością. Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo za przybycie gościom, naszemu ekspertowi, także słuchaczom i mam 2 ogłoszenia. Aha, no tak. Najbliższa jeszcze zupełnie impreza to jest grill, który odbędzie się tuż po tym spotkaniu. Dokładnie. Wybierzemy postępy, by nam siły przybywało, by złodziei ubywało, dzieci zdrowo rosły. No mandatowo, wybierzemy posły, by nam siły przybywało, by złodziei ubywało, dzieci zdrowo rosły. Z tymi korupcje, naród masz biurokrację, nie wsadzą na wakacje, ręka rękę myje. Jedno mandatowo, wybierzemy my posły, by nam siły przydało, by złodziei
wybierzemy posły, by nam siły przybywało, gdyby złodziei bywało, dzieci rosły, partyjne wybory ławią Polsk nację. Dał przykład Italianie, można nazerwać ten taniec, zmienić ordynację. Tylko mandatowo wybierzemy posły, by nam siły przybywało, złodziei bywało, dzieci zdrowo rosły. Jednomandatowo wybierzemy posły, by nam siły przybywało, by złodziei bywało, dzieci zdrowo rosły.